inkanya ngemakhanda khanda inkanya ngemacuya okalanga ekhathele izimangeni ngaphatha ngezibili ezingazikuvala izicingo esimabanga amade umzilikazi ongamzila wegazi iwunje izile izimbuke dabuke izimbuke ilanga engalilanga lona lingumcimbi bekhaziyoni ethuvala kwesikazazakazi yazikelwa zinkanyezi zezulu insilelo isenkwenzi yesandulela kwalizizekulumela ziselakobe wayibamba wasiphatha isidingo sofika inhloko yehlukana nesiphathe kukobe unamasinga safanya tampoka mashobana ikubelo lekuseyibululwane lokuthi uqhelezo sesiziba into walomdawuli ukuthi wentenza ukuphuma kungena kuhle kwesanga indondelezo engaduna indondelezo engaduna abafana bomvuko kwakho ukuthi into aliziye kubuhlungwane udodolo kumasobombeleleni imele ekhaphapheli ngokusamakhambi yendiza yambazane bakhathibo ngalezizesulu weloluthu sothanda kabula lothenge ngabala ikuzena lethi sigukile kwamakhabaza usibophathishomo singumquka kubo kwasokhumalo kodwa ngomsela kakhulu waphuma khambulile othe eguqa kwaMashobana omunye umuntu wabemile ngendaba owalukuthi umlezo wakwabulawayo walumezo inyama yetinyaka isenzikaleni abantu bayayithela bakabalandela bagumukana ungayitholo nje igumukaleni ulodumethezo zalwa ngumzukwana kunamhla nje egumukaleni umbombothi zalwa